Assalamualaikum sobat subscribe dimanapun Anda berada. Kali ini saya ada di acaranya Jackson Brewok Blizzard ya bolo-bolo. Oke bolo ya, lokasinya ada di Tumpak Miri. Seperti ini tatanan karnaval ya bolo. Untuk daftarnya di sini ada Blizzard, Melani, juga ada Brewok bolo. Masih proses ya bolo. Tatanan seperti ini bolo. Untuk boxnya pakai box yang lagi viral ya bolo. Untuk BIM-nya bawa 1, 2, 3, 4, 8. Oke ya bolo, acara kali ini selain Brewok juga untuk acara horeg bersama Abah Sanusi ini ada Melani, juga ada Blizzard di sana bolo. Oke, kita sepil untuk Blizzard ya bolo. Oke, sebelum di sampingnya Blizzard ada Melani 12 sub juga boleh ya. Untuk BIM-nya bawah 1, 2, 3, 4, ada 8. Untuk line R-nya ada 8. Yang digantung 4, yang ditaruh atas ada 4. Untuk paletnya ada 6. Strobonya ada 6 juga bolo. Untuk Blizzard juga membawa 12 sub bolo ya. 12 sub. Untuk boxnya, nah ini yang ditunggu-tunggu bolo ya. Jadi pakai 1821. Nah, tatanan seperti ini ditunggu-tunggu oleh para fan-nya Blizzard bolo. Kalau untuk suara, kalau kita ngomongin Blizzard sudah tidak usah diragukan lagi ya bolo. Karena ya kalau kita ngomong Blizzard, so horeknya pasti ya seperti itu bolo. Sudah pasti horek bolo. Oke bolo, jadi selain suaranya nyeni, untuk di sini sudah kedatangan beberapa fan-fannya Blizzard. Tadi sempat ngobrol-ngobrol dari lumayan jauh ya bolo. Ada yang dari Batu juga sudah hadir bolo. Untuk tatanan BIM-nya bawa 6 tapi nyeni bolo. Terus untuk strobonya juga bawa 6. Untuk parletnya bawa 6 bolo. Untuk lightingnya pakai punyanya Pradipta Lighting ya bolo. Yang biasanya kalau kita sering lihat di acara karnaval itu yang ngasih imasi mata-mata itu loh bolo. Dan untuk suasana di sini cuman sedikit kayak jatuh seperti ini bolo ya. Kayak berkabut gitu loh bolo. Belum hujan. Di tempat lain saya tadi dapat info pas live sudah hujan ya bolo. Untuk acaranya nanti malam itu berot bareng bersama apa nih bolo? Sumojoyo bolo. Satrio Sumojoyo. Terus ada, kalau nggak salah ada 2 klub ya bolo, 2 tim. Terus untuk acara utamanya itu adalah
acaranya Abah Sanusi. Horeg bersama Salaf ya bolo. Nah, penonton juga sudah mulai berdatangan bolo. Ngeri kalau kita ngomongin sound horeg di wilayah Malang atau terutama di bagian Malang Selatan, so pasti bolo-bolo juga sudah paham. Sekedar info untuk tanggal 23 itu ada di Gampingan, ada Blizzard bersama K5 ya bolo. 15-an sub. 15-an sub di Gampingan, tempatnya di apa namanya? Tempat wisata itu loh bolo. Di tempat wisata yang di Gampingan. Untuk karnavalnya kalau nggak salah di Gampingan itu sekitar bulan 10-11. Sedikit info, ada yang sudah DP 30 sub bolo. Sedikit info, di Gampingan sudah ada yang DP 30 sub untuk acara karnaval tahun 2025 ya bolo. Terus untuk brewok, kalau nggak salah saya belum berani ngomong ya bolo. Cuman setahu sedengar saya dari luar sudah lumayan di DP banyak bolo. Nanti kita spill dari depan di dalam rigging ya bolo, karena saya belum nyepil di dalam rigging sama sekali. Ini Pradipta ya bolo. Untuk AW19 lighting di sana juga sedang setting menyeting bolo. Untuk info acaranya habis maghrib sudah dimulai bolo. Nanti akan ada origin tunggal atau hiburan dangdutnya. Ada ambrotnya juga, mungkin nanti ada sambutan-sambutan dari Bapak Bupati Malang bolo. Sudah hadir beberapa kader-kader, tadi barusan saya ngelihat juga dari tim pengamanan, mulai beberapa intel dari bapak-bapak tentara tadi sudah banyak yang hadir. Untuk para YouTuber juga sudah berkumpul ya bro. Di sini ini sudah beberapa deretan YouTuber juga TikToker sudah hadir bro. Untuk rigging pakai punyanya SMS Pro Audio bro. Nanti kita mau sepil untuk operatornya brewok, cuman posisi masih ngumpet di sebelah sana bolo. Terus juga apa namanya, posisi mau gerimis. Mudah-mudahan di acara ini tidak hujan ya bolo. Oh iya bolo, di sebelah sana itu kalau kita turun 500 meter dari sini itu ada yang viral itu kelok 9 bolo. Kelok 9 yang itu loh bolo, yang jalannya muter-muter terus ada naiknya yang ekstrim itu bolo. Jadi kalau biasanya teman-teman yang suka ngelihat TikTok atau YouTube para soundman itu, ya inilah wajah-wajah para pencari gambar bolo. Ini wajah-wajah para pencari gambar. Di sini juga ada yang jualan HP bolo. Di sana ada handphone 5 jadi 1. Ada yang live IG, live TikTok, live YouTube juga. Mungkin ada itu yang buat ngambil gambar juga ya bolo. Ngeri tatanan brewok bolo. Juga ibu-ibu sudah siap nungguin dari tadi.